hangai mai ai pē ia ʻi Hauaiʻi, ʻo hala ki ʻAositelēlia, pea toki fakaʻosi mai ʻo ʻi Nuʻusila. Ko ia, ngaahi konifelenisi ko ia ʻi ʻAmelika, pea mālie ko eni, ko e pou ʻe taha taʻu 22 kātaki. So we are talking here, you hear about 60 minutes of the Sea, ʻoku kole atu ke taha vave ʻilo pē ia ʻa ia. Ko ia ka mou lava fakafoʻi konifelenisi mai, ke tokoni ia ki he anga ko ē ʻemau vakai ke mau ako ke mau ʻilo ai. ʻA e anga e ngaahi feituʻu kehekehe ko e anga ʻo mai. Kae takitaha, kae takitaha pē, ka ke sai ke mou meʻa mai ki muʻa ki heni. ʻO kamata atu ia ē. ʻO hai kimoutolu. Pita Huna, tuʻu. Okay. Mālō. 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 Kamu, ai kamu. Ko e ʻuhinga ko e tala fakatapu ko e kamupani, ʻa e fakatapu ʻa e kamupani, ko e fakamolemole atu ia, ne tokanga ke fai meʻa māʻolunga ʻaupito. ʻOno feinga mai lēsoni ko e fai malanga Sāpate. Kula ke mole ʻa e kula ko e, ʻe ai konisoati. Ko e meʻa toki muʻomuʻa ʻaupito mai. Ko e meʻa te siʻi fakaʻasi ai e sekelitali pea ko e faifekau lahi, ko e tokoni faifekau. Ke ale, meʻa ko ia ke maau. Ko e California Pacific Annual Conference, ʻa ia mei LA ʻo kau ai pē pea mo Hauaiʻi. Ka ʻi heʻemau tuʻu fakakomisoni, ʻoku ʻi ai e kōmiti ngāue Tonga ʻi Maitland, pea ʻoku ʻi ai e kōmiti ngāue Tonga ʻi Hauaiʻi. Ko e faifekau pule ko ē, ko e kōmiti ngāue Tonga ʻi Hauaiʻi, ko e kōmiti ngāue Tonga ʻi Hauaiʻi. Ka ko ʻemau lele mai, mautolu toko nima, pea mei he kōmiti ngāue ko ē, mei LA. Ko hoku hingoa ko Sione Veikoso, ʻoku ui ʻaki au ʻe Loni. Ko e lata naʻe maʻu pē Loni, ko hoku hingoa ia ko Lahi Noinoi, ko e Kilisi Pope mo Kiki mo e kau tama ko ia. Ko hoku hoa ai ko Manusiu Veikoso, pea ko ʻema ngāue ki he siasi ʻi he taulanga pē. ʻI he taulanga ko ē ʻi LA. ʻOku ui ko Lennox Tongan UMC. Mo e hā te? Kai, ʻosi feʻunga meʻa. Ko e meʻa mahuʻinga ia ʻoku tokanga tokanga ki ai e faifekau lahi ko Konisoni. Kiʻi lahilahi pē ke pulu māsima. Ko e meʻa ka pē. Mālō, ko Sotongia Pilote, ko Manu Hoa, ko Lilia Iava Pilote. Ma tau ʻi siasi Long Beach, ʻoku ui ko e feituʻu ʻoku ui ko e matātahi ʻo, ʻoku feʻeva ke matātahi ʻo Long Beach. ʻAi, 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 ʻau mo conference ʻa tau. ʻIo, ʻale kau pē ki. Mālō, ko Mele. ʻOku ou haʻu mei he faifekau pule mei Hauaiʻi, ka ʻoku ou ʻalu atu ʻo vete mai ki Seniti ke tukutuku atu. Mahalo ʻoku teʻeki ke mou meaʻi ʻa e aloha spirit. Talitali ia ʻa e aloha ʻo fē. ʻE kapau he ʻikai aʻu atu, mahalo te u toki aʻu atu au ki he anga faikava. Ko e mau pule ko Vaituʻuloa Fonua. Pea ʻoku kapau ʻe toki vave mai pē, toki haʻu pē ʻo ʻalu atu. Ka ko ʻene tauhi e siasi ko Vaimanava. Tonga ʻataʻatā. First Tonga ni. Mei UMC, Tonga ʻataʻatā. Pea, mau atu ko pē naʻe lava mai, ko e siasi ko Tahi au, ko Ewa Beach UMC, ʻi Honolulu pē. Pea mau ofi pē ki he taulanga, hangē ko e fakahua ko fai. ʻE ʻalu ange ʻo ʻosi pē eni pea ke tala mai ki he ʻalu ange ko e telefoni. Ka au ke talitali e. Fakafiefia ʻetau felōngoaki, tokolahi heni, maheni, tokolahi. Pehē ki he Siasi ʻo Nuʻusila. ʻOku fakafiefia ʻaupito ʻetau felōngoaki. Ko hoku hingoa ko Vao Motona, ʻio. ʻOku ou haʻu mei Malapa, Tākaifanga ki Vavaʻu. Pea ʻoku kei mamahi pē ʻa Vavaʻu, ʻi he tuku atu ke tuli Vavaʻu. ʻOfa atu kiate kimoutolu kotoa. ʻAloha. Ko hoku hingoa ko Velefaivamanu Blagojević, ko Takaifanga ki he kau Yugoslavia. ʻI he feituʻu ʻa ko ʻeku lele mai ni he siasi ko Lennox, ʻa ia ko e faifekau eni ʻa Loni Veikoso. Fiefia ke mau kaungā kau fakataha mai he ʻomi ko eni. Pea ko Loni, ʻoku ne talitali ʻa e tokotaha kotoa pē ʻoku haʻu ki ʻAmelika. Mālō. Ko ia ʻoku ou fakalea atu kia Sitaita. Kātaki ko ʻemau lele pē eni pea ke meʻa ange he ʻoku loto ʻemau faifekau ke ke meʻa ange ki heʻemau siasi. Pea talitali. Pea ko e kole fakamolemole atu heni ki he faifekau sea. ʻOku ʻikai ko ha faifekau au. Ko e kiʻi fefine faipui pē eni ʻa ʻeku faifekau. Pea ʻoku toe ʻai ke toe kau mai mo e kau ki au Nevada ʻi he pui mai kiate au faifekau Loni. Kātaki ʻoku fakatonutonu ange kau tama ko eni. Ko ia ʻoku ou maʻu ʻa e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea ko e, we are looking forward ke tau maʻu ha feohi lelei mo fakaʻofoʻofa ʻi he weekend ko eni. ʻOfa atu. Ko hoku hingoa ko Olivia Liavaʻa Tuipulotu. Ko ʻeku lele mai mei Haʻano mo Haʻafeva. Ka ko e muimui folau mai pē he tangataʻeiki faifekau. Hingoa ko Sima Mahaki. Ko Nesi Mahaki faifekau. ʻOfa lahi atu kātoa. Mālō fakamalumalu pē he tau fakataha kuo ʻosi aofaki. Ko hoku hingoa ko Manisi Fuapau Veikoso. Ko e hoa ʻo Sione Loni Veikoso. Ko e hei pē ke tokoni ke tata. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu he tala fakatapu. ʻE, maʻu atu e toa ko eni ko Kalatini ʻAhio. Ko e sea ʻemau ngāue mo e Methodist Tonga ʻi California, Nevada, mo e konifelenisi ia. Pea, mei teu ke u folau mai mo hoku hoa, mo e kau feilaulau. Faifekau ia ʻi ʻOkalani, kau ʻi Hayward, tau ia kāinga sea mei Nukunuku. Pea, ʻosi maʻu ʻema kātoa ʻo ke ma heka ke ma lele mai Malapuna. ʻOku fetuʻutaki mai e mēmipa hono siasi ko Pekia. Pea ma talanoa pē ʻo tala mai ia ʻe muʻomuʻa pē ʻa ʻene sipi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻene nofo. Pea ko e talamai ʻe he faifekau ʻe lahi kiate au, ʻikai ke tuku atu ke fai ha faifekau, tokolahi pē kau faifekau, kau haʻu taʻelata ki heni. ʻO tala ange, ʻe, neongo ʻoku tau mai mei ʻAmelika, ka mau nofo ʻi California, ʻoku kehekehe pē Noate mo Saute. Ko mautolu ko ē mei Pacific Coast, hangē pē mo Siva. Mau ko e taha ʻoku lau, ʻo ʻalu tokotaha. Ono. Ko e anga ia e fononga. Pea ko e ʻai mau tokotolu, tuku atu pē Siva, ʻa Siva. Ka ʻoku ou fakamālō lahi atu Sea ʻi he talitali lelei, mo e kamata lelei ʻa Hote. Ko e fatongia ma taimi nounou ko eni pea mo hoa mo Valeti. ʻOku ou kiʻi falala ange kia Vāleta. He ngaahi faleʻi fakapotopoto, pea mo e ngaahi motuʻotuʻu, pea ʻoku ou vouti au ʻia koe. Fakamālō atu ki he siasi ko eni ʻo Niulii, talamai ʻo malanga ai. Ke ʻoua naʻa tau pē faingataʻaʻia. Tau faingataʻaʻia. Ko hoʻomou meʻa ange ko ē ki ʻAmelika. ʻIkai ke ngata ai hoʻomou koniseti mo. Mau haʻu ki heni, mou fakatamaiki mo. ʻAi ke moʻoni e kaveinga ko eni ʻaho ni, ʻai ko katea. Ka ʻikai ke ʻai ke, ko e fau leveleva. Mālie muʻa Nuʻusila. ʻAi e lao ka Vavaʻu, Tonga Vavaʻu naʻa tō. ʻAi ke moʻoni e kaveinga ʻaho ni, ko e fakamālō atu ki he taha ʻo ako ngāue ʻaho ni. ʻE foki atu ʻo malanga e foʻi meʻa ko ia, ke taki e kakai fefine. Pea ʻoku mau moʻua atu kia moutolu ko e fefine, he moʻui e ngaahi siasi ko moutolu, ko e leva e malanga tau. Hingoa ko Sita Hingani, faifekau he siasi ko Lolo, UMC ʻi ʻOkalani. Ko e taʻu ʻe 35, ngāue he kau muli, ko ʻeku ʻuluaki Potungāue Tonga ʻi ʻOkalani. Naʻa ku ʻuluaki Nuʻusila, maʻu Potungāue 1983 ʻi Melbourne, Hamilton, ʻo hiki ai ki Oamaru, ko e ʻuhinga ʻoku meitaki ai e ui siasi ʻo Oamaru. Pea u foki mai ki Middlemore, taʻu ʻe nima pea u tuʻu ai ʻi ʻAmelika. ʻO ngāue he ngaahi feituʻu kehekehe, kau ai e kau ʻuliʻuli. Pea ko e siasi ko ē kau ʻuliʻuli naʻe fai hono, naʻe kiʻi faingataʻa lahi, naʻe hoko pea fiemaʻu faifekau, ʻa ia ko e siofi ko ē pīsope kātoa kau faifekau, ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe poto he sitepu, ko e kau ʻuliʻuli, pau ke te step, pau ke te twist, tauʻolunga, pass, amen, hallelujah. Pea nau ʻilo, ko Vavaʻu pē ʻoku poto. Fiefia lahi ʻaupito ʻi heni Kameloni, mo mali, ko e fuoloa ʻemau māvae, ko e mali ʻo Loni naʻe misi ʻi Tonga. Pea mau ō foki mo Loni ʻo ʻave. Mau ō ʻo ʻave ko e ʻū puaka ʻo ʻoatu ki he fāmili, ʻo pehē ko e meʻalele ʻa e falemahaki, ʻo ʻeke atu ko e hā, ʻomai ko e faʻē ʻa Masiu toutou. Fatongia ʻo pehē ko e meʻalele ʻa e falemahaki, kolosi atu mo e kainanga, ko ena mau atu mo e ʻū kane vai. Kane pongia naʻe tuʻo taha, ko e ʻuhinga ko ena ko e sio mai Kameloni toe. Mālie ʻene faifekau. Mālō muʻa ʻetau lava ki he ʻaho ni, pea ʻoku ʻoatu e fakamālō atu ki he faingamālie ko eni, ʻi he faifekau, ʻi he taki tautolu, ʻi he sea ko eni, ʻoku lau e tāpuaki e fononga mai pea mei Texas, ʻoku ngāue ai ʻi he Siasi Faka-Tonga Metotisi ko ē ʻi Texas, pea ko e ʻilo pē meʻa naʻe toe falala mai ʻa Sōpē ke tau ke fakamālō ngāue ai. ʻI he taʻu ʻe tolu ko eni kuo hili, toe tānaki mai pea mo e Siasi Pālangi, ʻo ō mai ki Tonga. Ko e Siasi Pālangi ko eni, tala mai ke fakaakeake. Nau ō atu ai toko 15 kau maʻu lotu Sāpate. Ko e fuofua siasi he feituʻu kātoa ko ia. Pea ko e fakakaukau naʻe ngali ke ʻalu ko e maʻu ko eni. Mālō pē kātoa he toko nima. Ko e taʻu ʻuluaki ko ē naʻa ku ʻi ai, toko 15 maʻu lotu, fai hifo, fai hifo, pea u tangi misa pē. Toe fai sio mai tātā fakaakeake, ka foki pē ʻo ngāue ka kau. ʻOku ou ʻiloʻi ko e tāpuaki ʻaupito naʻa ku ngāue pē heni, tupu hake pē ʻi Nuʻusila ni. ʻAlu hake pē heni ʻo kau fakapaʻahia ʻi Sifa. Pea ne u ngāue au ʻi he Siasi Katolika. Pea u toki ʻi, pea folau ʻo ngāue ʻi he Katolika ʻi ʻAmelika. ʻI he tāpuaki pea u hiki mei ai, faingamālie ko eni ʻoku kau he Metotisi. Naʻe ʻikai ke u ʻi ai haʻaku fuʻu ʻilo lahi ki he Metotisi ha tuʻunga. Lolotonga ʻenau fiemaʻu faifekau, pea naʻe pehē maʻu mai faifekau pea mei Hauaiʻi. Pea ʻikai ke maʻu ha faifekau, lolotonga ʻi he Potungāue Ako he taimi ko ia. ʻO fakaafeʻi ʻa e pīsope ʻo mau fakataha. ʻOsi pē uike ua meʻa ʻomai kiʻi kiate au ke u ʻalu, ka ʻi ai haʻaku ʻilo ʻa e taha mo e matea ki he meʻa ʻa e Metotisi. Very, very little naʻa ku ʻilo ki he Metotisi. Pau pē ʻa e fakataha, ʻosi pē taʻu taha, mau ʻalu ʻo taʻu taha. Ka ko eni ʻoku ʻi ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni, taʻu ʻe 64 ʻoku ngāue ʻi he Metotisi. Pea ʻa ia ko e Siasi Faka-Tonga pē ia ko ē ʻi Tekisasi, pea ʻi ai pē faifekau fefine Tonga ʻe taha, faifekau Fīnau, ʻa ia ʻoku ngāue he feituʻu ʻe taha. Ka ʻi Tekisasi, ʻoku ʻi ai e konifelenisi lalahi ʻe fā, ʻa ia ʻoku mahalo ko e hangē kiate au, ko e feituʻu pē ia ʻe taha ʻi Tekisasi, ʻi ʻAmelika kātoa, lahi e ngaahi konifelenisi ʻa ia ko e konifelenisi ʻe fā, pea ko e taha e konifelenisi ʻoku ou ngāue ai ko e Central Texas Conference, ʻa ia ʻoku ou ʻi ai. Lau e tāpuaki ʻaupito ʻi heni, tau kau fakataha. Pea ko e pōpoaki talamonū atu ki he fakakaukau pea mo e vīsone ʻi he ʻaho naʻa tuku heni, fakaʻamu pē ke hokohoko atu. Matānoa pea mo e faifekau, hangē naʻa sio ki he fakataha ua, taha tolu, taha fā, ko fē pē taimi, te mau tuʻu pea mo, ʻoku ou tui pē te mau kau fakataha pē. Kapau pē Tonga ʻi heni, ʻoku ou sio foki, naʻa ku tanga melemele. Tuʻo fiha ko ʻeku lele ʻo atu pē ki Nuʻusila, mo ʻeku malanga ai pē ʻi Onehala, ko homau feituʻu foki ia. Naʻa ku tupu hake ai. Pea u lotu pē ki he ʻEiki ke ʻomai ha feituʻu kehe ke u ʻalu ki ai. ʻOku ou ʻomai e lesi. Pau sai pē heni kau fakafofonga e lesi. Ko e puha sōsisi ʻe fā. Naʻa ku ngāue ko ē ʻi Nuʻusila ni, naʻa ku ʻi ai pē naʻa ku loto maʻu heni, naʻa ku ngāue ʻi he fakatau ʻapi, naʻe fai heni ʻo moutolu mahalo ke ʻosi mole ni e tonga ʻapi. ʻI he fakatau ʻapi ia. Mai fakatau mo Lolohea. ʻI he kau taha tautau pē, Mafua Lolohea, ʻi he pā fakatau. Ngāue ʻi ʻOtāhuhu. Ngāue ʻi ʻOtāhuhu ka naʻa ku ngāue ʻi Onehala. Pea ʻikai ngata ai, naʻa ku mahalo ia moutolu naʻa ku meʻa, ʻōfisi fefolauʻaki he molo ko Onehala, Tonga ko ia ko e ʻōfisi au, naʻa ku ʻi ai. Ko e anga e kiʻi talanoa kiate au, ʻoku tupu hake ni. Pea ʻoku ou fakamālō atu, lahi e kau moutolu, ko e ʻuhinga naʻa ku kau pē he meʻa Metotisi he, ka naʻe ʻikai pē ke u ʻilo ha meʻa Metotisi. Naʻe fakaʻapaʻapa hono kia ko hono fakaafeʻi au ki Tekisasi, pea ʻoku ou lau e tāpuaki. Pea ʻoku ou fakaʻamu pē ke kau fakataha ʻa e ʻOtua, ʻi he tau ngāue kotoa pē, tuʻa fakamālō. Mālō. Ko Kelepi Haʻamono. ʻOku ʻilo pē fai Haʻamono ko e ui. Ko e hingoa totonu ko e middle name ko Kelepi Haʻamono Lani. ʻE Lani Mia ko e valea Tonga. Te fakafisi. ʻE ko e kui ʻo Nopa. ʻO mātau i Kamaha. ʻE motuʻa Fisi. ʻO mau tupu ai. hima. Ola, ē? Ko e ʻamusia ko ē. Ko e plan change. Ko e toko hiva pē ʻoku ʻA ia ko e fānau ʻe fitu fefine, pea mo e ua tangata. ʻOku nau ngāue fakafaifekau he 1993 ʻi he Wesleyan Methodist of Australia. Pea ʻi he 2004 pea u ʻalu ʻo ngāue ʻi Tonga ʻi he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga he taʻu ʻe fā. Pea u toe foki mai, pea ʻoku ou ngāue pē he Uēsiliana Metotisi. ʻOku ou ngāue ʻi Melbourne, ka ʻoku ou ʻi Brisbane. Ko ia ʻoku ou fiefia lahi ʻaupito, ʻaupito ʻi he fakataha ko eni. ʻI he talanoa pea mo e faifekau, pea mo e Tūtaki Makioa, ki he fakataha ko eni. Naʻa ku lele mai au, mālōlō fineʻeiki ʻo ke atu pau. Feinga mai ke puto Sāmi ʻo faifekau Sāmi Kau. ʻI he uike kuo ʻosi. Kau feito feʻiloaki mo e faifekau. ʻO fakapapau, ko e. Pea toe foki e Sāpate. Pea ko e mahuʻinga ia e fakataha ko eni. ʻOku ou toe haʻu pē ai he ʻaho Pulelulu. Ke toki foki Sāpate ko eni. Ko e mahuʻinga lahi ʻaupito, ʻaupito eni ia kiate au. ʻIlo ko e ngāue ko ē naʻe fai ʻi Tonga, ʻe faifekau ʻi Tonga. Ko ʻeku kau he ngaahi kōmiti lalahi ʻa e siasi ʻe ua, ʻe 18, ʻi he taʻu ʻe fā. Pea ʻoku te ʻilo kita mīsini Saʻota Uēsiliana, pea te taliui ki ai, pea te fai ngāue. Ko e tau ō matou ngāue ʻi he kau pālangi, under ʻi he kau pālangi. ʻOku ʻi ai e ngaahi fetōʻaki kehekehe, pea mo e loss e ngaahi interest ʻe niʻihi, ko e tau ʻumaʻā faka-Tonga, pea mo e tau lotu. Ka ʻoku ou look forward ki ha ngaahi meʻa ʻe tokoni kiate au. Pea mei he ngāue pea mo e ngaahi konifelenisi, pea mahuʻinga ia e fakataha ko eni ko ʻeku lele mai ʻoku ou tui, ko e kahaʻu ia, fakataha hopo, ʻe lahi ʻa e kau ō mai, pea mei ʻAositelēlia, ʻo fakafofonga ʻa e fakataha. Ko ia pē. Ko e meʻa ʻoku ou fakafetaʻi ki he taha mai, tau moʻui, tau toe kau fakataha, fakamālō ʻo e ʻaho ni. Pea, mālō ki he kau sea, ngaahi fokotuʻutuʻu, fakakaukau, kau fakataha mai ai. Ko e hingoa ko Haloni Kailahi, Holonga Tongatapu, tamai Tatakamotonga Holonga, Tongatapu, faʻē ko Vesinia Mefa Kailahi, Moala mei Kapa, pea mo Lofanga. Ko e hoa, ko e fefine Katolika, mei Matahau, mei Haʻatāpō. Pea ʻi heni ʻoku lava mai pē, ʻoku lava mai ke tau toe ngaahi polokalama. ʻI he ʻuluaki meʻa, ko ʻemau lava mai mei ʻAositelēlia. ʻOku ʻi ai ʻemau tala, ko e lea ʻoku ngāueʻaki ʻe homau kakai, ko e lea ko e walk about. Ko e walk about, ʻuhinga ia, ko ʻemau matakali, te mau luelue, mau toʻo, ʻeva noa ia, fai tengi, he mau tohi meʻa, mau fie ō kau mai. Neongo ha fakataha mo ha fokotuʻutuʻu mo ha lotu ha siasi. Ko ia mo kātaki. Lolotonga pē eni kimautolu, lolotonga walk about atu kimautolu. Kei walk about, mahino pē ko e teuteu meʻatokoni ʻa Nuʻusila. Ko e lava mai toe meʻa mau kau, fakafofonga mai mei ʻAositelēlia. Ko ia te fakamālie, te nau ʻilo mo fakahoko atu kinautolu. Ko e kāingalotu ʻoku ou kau ai, ko e kāingalotu ia ʻo e kau pālangi ʻi Senē pē. Pea, ko e taʻu pē eni ʻe ono ʻoku ou kau ʻi talu mo fakanofo au. ʻA ia ko hono ʻai ʻe taha, ʻoku kei peipi pē ngāue ʻi he fakafaifekau. ʻOku ou taki ʻAositelēlia 1983, ko e feinga, ko e ngāue ʻi ʻAositelēlia he taʻu lahi. Ko e toki kamata pē ngāue ʻa e fakateolosia, ka toki fakanofo ai. Ko e fai fatongia ko ē ʻi ʻAositelēlia he siasi fakatahataha. ʻOku kau ai e ngaahi fakataha lalahi taha pē ko ē ʻa e siasi. Ko e Assembly ko e fakataha ʻa e konifelenisi fakafofonga mei he Pasifiki ko au ʻoku ʻi ai. Tonga pē ngaahi fakalea Pasifiki. Ngaahi poate, ko e vahe ko eni ʻoku mau ʻi ai, ko Tongalele mau sinote he taimi ni, ka ʻoku mahuʻinga ʻemau kau mai, ʻoku lava mai mo e faifekau, mo e kau faifekau ʻoku mau kau mai, mahuʻinga ʻemau kamata e fakakaukau. Ka tuʻunga ʻoku ou kau ai, ʻoku fakafofonga he poate ko ia ʻa Newington. Ko e ʻapiako ʻa Newington ʻoku fengāueʻaki mo e Kolisi ko Tupou. ʻOku ʻi he council poate ko ia, fakafiefia. ʻI ai ʻetau fānau Tonga mei he Kolisi ko Tupou ʻoku nau kau ange ki he ako. Pea ʻi he meʻaʻofa ko ia ʻa e ʻapiako, ʻa e kau Kolisi ko Tupou, mau ʻave ai ʻo faiako ʻe ua mei Newington, totongi ke ō ki Tonga faiako ʻi he Kolisi ko Tupou. Kamata e fakakaukau ke langa ke fakafoki ʻa e ako ʻa e kolisi ki he tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai muʻa ʻa e kolisi. Fakakaukau fakafiefia. ʻAve pē faifekau, ko hono poupou mo teke ʻo ngāue. ʻO feingaʻi e kau Kolisi ko Tupou ke tokanga ange ā ke feingaʻi e ako, poupou atu ki he fakakaukau ko ia mei ʻAositelēlia. Mau ngāue e fonua, ʻi ai pē ʻa e Assembly, ʻi ai mo e Synod, ʻa ia ko e state ia, vahe New South Wales mautolu, vahe Victoria, ʻoku nau fekau na lava mai ai. Pea mo e ngaahi Presbytery pē fakataha mo e siasi fakakolo. Taʻu eni ʻe 30, mau fakamanatu ʻa e kamata ʻo e Tonga National Conference ʻa ia ʻoku mau fakafofongaʻi. Taʻu ʻe 30. 1987 naʻe fokotuʻu fuofua konifelenisi matakali ʻa ʻAositelēlia. 1985, ʻe fuofua fokotuʻu ai ʻa e konifelenisi ʻa e kakai ʻo e fonua. Kau ako, 85, 87 ko kimautolu naʻe fokotuʻu, kamata mai ʻe Siupeli Taliai, Harold Faupula, mo e niʻihi ʻo e kuo, naʻa nau kamata mai. Pea ko e taʻu pē ʻe 40 e taʻu ni, mau fakamanatu ko ē ʻo e konifelenisi ʻo e siasi fakatahataha mei he 1977. ʻA ia ʻoku mou fakatokangaʻi ko e siasi ʻoku kei kamakamata pē foʻou. Kau fakafiefia, ko e tokolahi taha ko ē ʻo e kakai mo e kau candidate ʻi he ministry ko e tamaiki Tonga. Mau poupou ē ki he ngāue. ʻA ia ko e tuku ʻa e siasi ki he kahaʻu, ʻosi mahino pē ko e kakai Tonga, kau matakali he Pasifiki, ke nau hoko atu e ngāue. Ko ia ʻoku fakafofongaʻi atu pē ʻa e kōkō talangofua kimoutolu mo e fiefia, ʻofa mai kāinga ʻoku ke lava mai ʻi he fakakaukau. Ko e sea, ko e fuofua e fakakaukau, naʻa mau talanoa pē ki ai. Paula, mo Mele, mo meʻa, ʻi he konifelenisi ko ē naʻe toki fakahoko ʻi Houston. Fakafiefia. Pea ʻoku ou fiefia ʻaupito au ke kau mai, he ʻoku kahaʻu pē eni ia ʻetau poupou, ko e kamataʻi e paionia ʻo e meʻa ki he kahaʻu. Ko hai te ne lave ʻetau feʻuhiʻaki e ngaahi konifelenisi. Ko ia ʻoku pehē pē ʻa e vahevahe ni, ko e ʻofa atu kimoutolu kotoa. Mālō. Kole ke u fakatulou atu ʻi he tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻetau feʻuhiʻanga ʻi he ʻaho ko eni. Ko e kiʻi lave pē, fekau mo e motuʻa ko eni. Ko e hingoa ko Nau Taitusi ʻAkisili. Ko e lele mai au ia mei Fakakakai ʻAlavei Haʻa. Mei ʻOlofana, ʻalu ai ʻo mou ʻi Nomuka, Manu, Fonoi, nofo ʻo vai. ʻEua, fai mai e fononga ʻo e Tonga ko ia. ʻOku ʻikai foʻou ʻa e fonua ni kiate au, naʻa ku ʻi heni au ia ʻi he 80 mo e vakasiʻi ʻo e 90. Naʻa ku sāsione au, taimi ko ia ʻoku kanititeiti ʻa Saula, pea mo ʻEpeli, mo nautolu. Ko e puleʻanga ʻo ʻEpeli. Mei toa ko ē, naʻe tokoni lahi kiate au, ʻo lava e hū ki sāsione. Naʻa ku siasi ʻi Cleanliness, ʻi GI. ʻOku ou manatuʻi lelei pē lea ʻa e tangataʻeiki Kilisi. Mo GI. Ka ʻoku te fie lava ki he vā, ʻa e siasi. Ia, ʻo peke sola, mai. haʻu au ia ʻe Faifekau Sea ʻo e Vahefonua ka pehē ki he pule ʻo ʻAokalani Manukau. ʻOku haʻu au ia, ʻoku talamai pē ʻe he faifekau cleanliness. Naʻa ku lave leva mai ʻi he siasi ʻoku ʻoatu fai ʻenau ako lotu kalasi ʻaho fakatātā. Pea naʻa mau kiʻi kalasitia pē vai koloa ke kiʻi leʻoleʻo atu. ʻOku ou fiefia ai, ʻoku ou fai kiʻi potungāue ʻi Senē, pea ʻoku ou toe pē kiʻi potungāue pē ʻi Senē. Ko e fakakoloa ʻa e lava mai ki heni. Feʻiloaki pea mo e kaungā fononga. Ui. ʻOku ou tauhi ki he puleʻanga siasi ʻi Senē. ʻO haʻa lotu foki ʻo kau ia. Tokanga haʻa lotu ki he lotu. ʻO tauhi ki he puleʻanga siasi. ʻOku ou kau au ia, naʻe ako ʻe ia, lotu ia pea ko uma Sione Havea ko eni heni. ʻO ako ʻe Sione Havea mau toki nonoa ia. Pea ʻoku kau ai nonoa ia. ʻO ʻuhinga pehē ni ia. Fanongo e kole kau ai ʻi he kau ʻAmelika ʻi he puha sōsi, puha maasi. Taʻe nei lau fefine. Ka fakamolemole. ʻI mautolu ko e kau ʻoku ʻi he Sione Havea ko e kau ʻaufano. Ko e kiʻi kava pē ia. Lava pē ha mau kiʻi tangai kava ʻa mau. ʻO ka mau fai ake mau tauhi kakai. Ka mau ki he. Fai e vahevahe. Mahino ka te fai vahevahe, kau malanga. Ko e tangata ʻe si. ʻOtua pē ko au ki ʻapi ki ai. ʻE mau kāinga. ʻO hiki e fai ai pē ki taxi ni ʻo fai sa. ʻO mali Nukunuku. Ke motuʻa pē ʻa Tomi. Lele mai. ʻO fakataha. Bravo. Kole ke u hūfanga he fakatapu ʻa e kamataʻanga. ʻA e tangata ʻiate au ko e kai ko e tama, ʻa e fakafofonga ʻa e motuʻa. Ko e kiʻi motuʻa ko eni ko e lele noaʻia mai pē. Ko e ʻuhinga, ko e kau pē kau neesi. Ko e ʻuhinga, fakahoko foki e neesi. Ka ko au ko e neesi pule. Ka ko e neesi pule, kapau ʻe puke, te u faikelia pē foki au ko e ʻakau. Ka ko e kau neesi, ko e ni, te nau fai nau. Ka ko au te u faikelia puke pē, ko ha te lako ia. Kau ia e kolo. Ka ʻi ai ko e fakahua pē. Ko e motuʻa ko eni naʻa, naʻa ku hē ko hua ko e mahaʻu pē ʻa maua mei Nukunuku. ʻO vale he mahaʻu ʻana ko eni ko tala ko mahaʻu ia ni ko ni ʻo sai ke tau. Ko Matamoana Tuita, ʻa e kaifala ke faifekau ko e ʻAhisivi. Lele mai mei Fukolo ko e ʻana. ʻAtamai vaivai ʻo hiki ko e pū. Ka ko hono fakakātoa ko e ʻofa lahi atu. Pea ko e malele mai pē mei Senē, mahalo ko e ngalo ia ʻi ai nai, ko e ma kiʻi kāinga Tonga. Pea ko e ngalo taʻu taha eni, ngalo ʻalu, ko e hanga lau fakalata. Ka ko e fakalata pē mo e kolo atu ka ko e. Ka ko e meʻa hanga ʻe lau ko e ʻofa ʻa e ʻEiki ʻoku fai maʻatautolu. Ka tau pē ni fa, ka ko e toa pē. Ko ia pē ki he ʻOtua ʻofa. Ke tufa e tau tola. Mai ko e matua. Baba, tato. Tuʻu ko mai Tuʻuloa, Tuʻi Polotufonua, ko e tangata ʻEiki ia mei mātuʻa, ko e kau. Ko e pēpē fonua, ko e kau ʻaʻana. Mui toa, ko e ngaahi feituʻu. Mai fonua Hauaiʻi ʻi he fakatahaʻanga ko eni. Fai fiefia, fanongo he ʻaho Tohitapu ko eni pea tau tipiti lahi ʻo loto ʻo ke fakapapau pe ko fē tafaʻaki te u kau ki ai. Ke ʻaho ko mo ko fakatomala he ke mahu ko ke mahu ai. Ako, ko sio, mana sa mo. Ko pe ke tokanga ki ngāue tai. ʻI tau loki ai ko e meʻa fiefia. Ko e malele mau mo e kiʻi motuʻa, ki ha feituʻu ʻe ava ai e telefoni. Ke maumau pangikē. Feituʻu ʻe ofi ai neti ke koneti lelei ke faka. Hau ʻAmelika pē. Kātaki ʻa te aloa, tau. Tau feʻunga. Kātaki mai mea Nuʻusila ke tau. Ko e finemotuʻa ko Setaita. Ko e atu ke lau. Hau i Lekuni. Mei Kotu, ʻo Haʻapai. Mali mo e tangataʻeiki mei Longoteme mo Longolaku. Pea, ʻi ai e fānau ʻe tolu. Pea mo e makapuna ʻe ua. Pea ʻoku nau faʻa fakakaungātāmaki he Siasi Metotisi Nuʻusila he tau kau atu he tau kakai he ngaahi vāhenga ngāue. Ka fai hono sivi pea ʻikai ke lelei pea toʻo e ngaahi vāhenga ngāue ia. ʻIkai ke toe ʻi ai ha kāingalotu ia te tau. Pea ʻoku fakakaungātāmaki he Potungāue ko e Mission Resources ʻa e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Pea ʻoku ou laveʻi pē he polokalama ʻa e Faifekau Sea mo ʻenau fatu e polokalama fakatahaʻanga mahuʻinga ni. Ko e kiʻi potungāue ia ʻoku ʻomi e faingamālie ke fakalika ʻi he fakataha ko eni. Pea ʻoku ou lele mai ke fakafofonga ʻa e vaʻa Mission Resources ʻa e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila. Pea fekau au ke u muʻomuʻa, he koeʻuhi kuo mahino ki he Faifekau Sea he fuʻu ako Tohi Tapu fakakoloa he ʻaho ni. Ko Petra Kia. Mālō. Mālō. Yes. Yeah. Kole ke u fakaʻamu atu, u fakaʻamu mai ke kamata muʻa mei he Motu Salave. Ko hoku hingoa ko Moemoeʻahau Kaufononga. ʻOku ou lele mai mei Kolonga, Nikutoua, Katanga mo Tonga, ko e kiʻi motu ko ē ko Leveitu. Ia. Okay. Ia. ʻOku ou mali ki Kanokupolu. Ia. Sia Vaea Kaufononga. Okay. Ia. Fānau ʻe toko fā, ua tangata, ua fefine. Ka mau faingamālie pē ʻo ako ʻi Moʻungaʻolive, ako ʻi Siliva, mo Toloa, mo Tupou High School. Fuofua ngāue 1972 ʻi he poate ʻuhila ko ia ʻa Tonga. Ka mau faingamālie ʻo folau mai ki Nuʻusila ni. Naʻa mau faingamālie ke ngāue fakataha mo e kau tangataʻeiki faifekau ʻo e Siasi Metotisi Nuʻusila ni he ngaahi taʻu lahi kuo nau mamaʻo atu, ʻa ia ko Taniela Moala, mo kinautolu Cliff, kuo holomuʻa he fononga. Kae fakafiefia ʻi he taʻu 19 1975, naʻe fai ai e fai fatongia pē ʻi he ngāueʻanga. Pea aʻu ko eni ki he 2015, naʻe fai tuʻutuʻuni ai ʻa e konifelenisi ʻa Nuʻusila ni mo e fehikitaki ke u lele ʻo fai fatongia ʻi Christchurch. ʻA ia pē ko ia ʻoku meʻa ai ko e faifekau ko Kepumoa, siʻi tō tau e fonongaʻanga, ka naʻa ku ʻi ai ʻo fetongi ʻa Kepumoa, ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Lolotonga ʻi ai, ʻoku lele lelei pē ʻa e siasi, ʻoku ou fakafiefia maʻu faingamālie ko eni, ke fakaafeʻi atu kimoutolu kotoa pē kau taki lotu. Koeʻuhi ʻe fai homau potu fale, naʻe talu e tō ko ia ʻa Mofuike, 2010, 2011. Pea tāpuni ai ʻa e potu siasi ko eni, ʻikai ke toe fai ha lotu he falelotu, ʻo e holo naʻe tuʻutuʻuni ke holoki. Ka fakafiefia ko eni kuo kakato, ʻoku mau hiki mai ʻo lotu he falelotu, pea toe ʻene holo ke hū he ʻaho 4 ko ia ʻo Nōvema ʻo e taʻu ni. ʻOku fakamālō ki he Faifekau Sea, kae ʻumaʻā e Faifekau Pule mo e kau faifekau ʻo Lani Manukau, mo kimoutolu kotoa pē, ʻi he tokoni mai ki he ngāue ko eni. Ka ʻoku ʻatu e fakaʻamu ko eni, kimoutolu pē ʻoku faingamālie ʻi ʻAmelika, Hauaiʻi, ʻAositelēlia, fakatapa pē, ʻoku ʻamu kimoutolu ki he potu fale ko eni, ʻaho 4 ko ia ʻo Nōvema. Ka ʻoku ʻikai ko e hū fale ko e fiemaʻu pē ko e konga ʻuluaki mahuʻinga ko e lotu. Pea ko hono polokalama ko hono ua, ko e hū fale and fundraising. Ka ko e fakapea ki he fatongia ko eni. Ka fiefia ko e faingamālie ko eni. Ko Hiuenu, ko e tangataʻeiki mei Haʻaut, ko e fineʻeiki, ko e tangataʻeiki mei Haʻano, ko Faʻahefa. Haʻaut Faʻahefa. Kehe hake mei he ministry ʻoku ou tokangaʻi e kiliniki Uelingatoni. ʻOku ʻi ai e mīsini ʻoku mau ngāue ʻo ʻoto ko ē. Haka ko ē meʻa ngāue. Ka ʻoku ou sio ki he ngāue ʻa e mīsini, ʻoku ou pehē, ka naʻe aʻu fuoloa ange pē fakalaka ki Faʻahefa. Kuki, ke haka ai pē mo e meʻa ngāue. ʻI Tonga pē, kau pē kau faiako taʻeteuʻi, ʻosi pē mei Tupou High, ʻo ngāue ʻi Toloa, 13, 84, 85, 86. Pea haʻu pē ki Nuʻusila ni, nofo ʻi Uelingatoni. Ngāue fakasetuata mei he 2000 ki he 2008, 2008. Pea toki ngāue fakafaifekau mei he 2009 ki he aʻu mai ki he taimi ni. Tonga pē kāinga Tonga e Siasi ko e Tower Union Church, fakatahataha ai Presbyterian, pea mo e Methodist, mo e Church of Christ. Parish siʻisiʻi. Fokotuʻu mo e Lower Hutt, ko e kau Tonga taʻataʻa pē, tuʻa taʻataʻa, pea ke nau kau ki he kau pālangi. Kau fakafiefia ʻaupito heni, hono tofuaʻi fakakaukau ko eni. Maʻu kotoa pē he konifelenisi ʻa e Metotisi ʻa Nuʻusila. 2015, ko e fuofua taimi ʻe taha ʻoku tuʻu ke maʻu e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. 2015, 2016, pea tō e taʻu ni, ka ʻoku ou ʻamanaki pē ke Haʻapai e taʻu foʻou. Mālō. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Tangaipamu, tangataʻeiki mei Nukunuku, fineʻeiki mei Kolovai. Ka ʻoku ou kakai fala ki he faifekau ko eni naʻe tuku ʻosi. ʻIo, ʻoku ou ʻi he mīsini. Ko e muimui mai pē ʻo e ngāue. Hingoa ko Viliami Kalamafoni Fīnau, ʻi Niua mo Niua, Fale ʻi Tuʻi Vavaʻu. fasi mo e afi, pea u kumi fonua mai ki Pulelaʻā ʻi Ninive. Ka ʻi he taimi ni ʻoku mau fakahokohoko, ko e tau ʻotu eni ki he faama. Lele mai au mei Pukekohe, ʻa ia ko e tāfekau ia ʻi Fuakava Foʻou. ʻOku ʻi ai ko e peito eni ko ē ʻo Nuʻusila. ʻA ia ʻoku ʻi ai e pateta, mo e fruit mo e vesitapolo. Pea ʻoku ou fiefia lahi taha pē, ko e ʻikai ke ʻi ai ha taha mei muli ʻe ʻalu ange ʻo malanga ange. Pea u ʻeke pē ki he faifekau Sea pe ʻoku puna mai ʻa ʻeku malanga pe ʻoku haʻu meʻalele. Talamai pē ʻoku puna, ʻoku ou toe fiefia mai. Heʻikai pā ʻene meʻalele hono fakauta ai. Kae fakakātoa, ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki. Koeʻuhi ko ʻemau lava mai ke fakafofonga ʻa e meʻa ki Pēlisi. Siʻisiʻi ko eni pea mei he vāhenga ʻuta. Mālō. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻetau maʻu e faingamālie ko eni, ko e ʻuhinga ko ʻetau kau fakataha pea mo kimoutolu. Ko hoku hingoa ko Henelē Nai, mei Fuaʻamotu, Tataʻamotonga. Pea ʻoku ou takaifala ki he foʻi oneone ki Pangai Haʻapai. Pea ko e tangataʻeiki faifekau ē, mou meʻa mai pē ki ai ko Viliami Fīnau. ʻOku ou folofola, ko e tangataʻeiki setuata lahi au ʻo e vāhenga ngāue foʻou mo masiva taha Nuʻusila ni, ko Pukekohe, ko e kau tāfekau Pēlisi. ʻOku ʻi ai e ʻofa lahi atu. Pōpoaki mai ʻa e kiʻi potu ngoue kiate kimoutolu kotoa ʻa e konifelenisi fakatoukatea. Kae kimuʻa ia ʻoku ou fie talanoa atu, ʻoku ou fakamālō lahi ki he faifekau sea, kae pehē kiate kimoutolu kotoa ʻa e kau faifekau, kau pule, ʻi he fakakaukau mahuʻinga ʻetau ʻinasi ko eni. Mo tokoni naʻe toki kamata setuata pē ʻi he taʻu ni. Pea ko e talaloto ko eni ʻiate au, ʻoku ou fakamālō he fakakaukau ko eni ʻaki ʻa e ʻuhinga, ko e kau faifekau, ko e ngaahi faingataʻa. Kiate au, tau lahi ʻoku ʻi ai ʻoku kaungā maheni heni pea mahalo ko ʻAokalani ni kae ʻi ai mo e kau faifekau, naʻe ʻiloʻi au, naʻa ku ngāue fakaʻotua ʻi he ngāue māʻulalo ʻi he toʻomataʻu fonua ko e Pule Fakavahe he taʻu lahi. Kiate au, kuo u aʻu mai ki he tuʻunga ko eni, ʻoku ou fakamālō lahi ki he talēkita kae pehē ki he faifekau sea, mo kimoutolu kotoa pē kau faifekau ʻi he ngāue mamafa ʻoku fai ko eni. ʻAki ʻa e ʻuhinga ko e siasi mei he kakai kehekehe ʻo e kolo. Ko e ʻōfisa kolo mo e pule fakavahe ʻi he kolo pē taha mo e vāhenga. Ko ia ko e fakafetaʻiʻanga ʻoku laumālie, faifekau sea, kae pehē kiate kimoutolu kau faifekau ʻi he fokotuʻu fakakaukau ʻo e ngāueʻanga ko eni. Mālō. Mālō e lelei. ʻOku hoko atu ai pē ʻemau fakafeʻiloaki atu mautolu mei he talafekau ʻa Pēlisi, ko e vāhenga ngāue talafekau. Pea ko hoa ai, ko hoku hingoa ko Tupulotu Fīnau. Ko e lele mai mei Vavaʻu, ko e Piua Vavaʻu. Ko e tamai mei ʻOvaka mo Neiafu, faʻē mei Tauva mo Neiafu. Pea ko e kau ai pē ha meʻa ko e kau ko e neesi ai pē ka naʻe ngalu pē ʻakau ia. Ka naʻe ngalu pē ʻakau ko ia. ʻOku talitali lelei kimoutolu ki he fonua Aotearoa. Pea fakatauange pē ke tau maʻu ha fakatau lelei he ʻaho ko eni. Pale, ko hoku hingoa ko Afualo Kalomeʻa. Ko ʻeku lele mai pea mei he mātuʻa pea mo Tane, tamai, pea ko e faʻē pea mei ʻOloua pea mo e Kilikilitefua. ʻOku ou fakakaungātāmaki he kiʻi vāhenga ngāue ko Tokaimaʻananga ʻi Saute ʻOkalani. Pea, ʻoku sio ko ē ki he polokalama ʻo fakahoko mai he faifekau sea, pea fehuʻi atu ki he faifekau sea, ko e kau faifekau ʻataʻatā. Pea au pē ka te u kei fifili pē, ke te u haʻu ko ā ki he polokalama ke te u ʻUhinga ko e fakalea ko ē ʻa e faifekau sea, ko e kau faifekau ʻo taʻataʻa. ʻOku fakatalanoa atu ki heʻeku faifekau ko Holapaea, pea ne pehē mai ʻe ʻikai ke lava mai, ka haʻu ʻo fakafofonga ʻeku faifekau. Ko ia, fakamālō lahi ki he ngaahi tokoua kotoa pē, tamai mo e faʻē, ko e faingamālie ko eni ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he ngāue ʻa e ʻEiki ke talaki ʻa e kosipeli. Tuʻa ʻofa ʻEiki. Mālō. Mālō e laumālie ʻa e kau faifekau. Hingoa ko Coleman Kia, maʻu hoa pea mo e fānau ʻe toko fā. Ongo tamaiki tangata mei ʻAositelēlia, Beth, pea mo Haupe mo e ongo ua fefine mai heni pea mo e hoa. ʻOku ou fakatāmaki pē ʻi he siasi ʻo Lotu Faleʻia ʻa e feituʻu ia ko eni Māngere. ʻOku lava taki foki ko e matapā eni ʻi tuʻapuleʻanga. Pea ko e fatongia eni taʻu ʻe fitu. Ko e fatongia ʻi he ʻapi ʻo Lotu Faleʻia. Pea ke kia tau feohi ʻa e mālō. Mālō kole ke u fanga he fakatapu. Ko e motuʻa kita ko Vaikolo Liliki, ko e motuʻa naʻa ku tupu ai mei Felemea Haʻapai. Ko e motuʻa naʻa ku tupu ai pea mei ʻOfoa Tongatapu. Ko e fai fatongia ʻoku fai he vāhenga ngāue ʻAokalani mo Manukau, fai ʻa e lotu ʻe 15, ʻoku ʻi ai pē mo e kau faifekau ʻe 13, ʻo homau fatongia mo homau ngafa ngāue, ko e nima poupou kimautolu ʻi he tangataʻeiki faifekau sea, poupou ki he ngāue ʻa e vahefonua Tonga ʻo Aotearoa. Ko e kiʻi meʻa siʻi pē ʻoku ou fakaʻamu ke kole atu pē. Ko ʻeku fanongo he kau tangataʻeiki fakafeʻiloaki ʻoku nau ngāueʻaki ʻo e, ʻoku takai fala. ʻOku kiʻi fakatonutonu atu pē ko e takai fala ko e meʻa ʻa e finemātuʻa fefine. Mo e ngāueʻaki ko e Tonga, mālō. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Sivitaiso Toutai ʻOnipō Tatau, mei Haʻapai, Pangai Haʻatoʻu, naʻa ku maʻu hoa kia Peseti Lātū Tukutau. Pekia ʻi Fasi-mo-e-Afi 2009. Maʻu fānau toko fā, maʻu makapuna ʻe toko tolu. Naʻa ku toki fakinima pē he taʻu kuo ʻosi, konifelenisi ʻa e Metotisi. Ka ko e fuofua potungāue pē eni kuo u ʻi ai ʻi Vaine Moʻonia, Ponsonby. Pea, ʻoku ou fiefia foki he sio ki he vahevahe ko eni he malanga ko eni Sāpate ko e fuʻu faifekau kaukaua ko ena Reynolds ʻoku lava ange ʻo malanga mo sākalamēniti. Pea ko e hangē ko ia ko ʻene kole ko eni he Pulu Māsima, ʻiate au ko e fuʻu taʻeʻofa lahi ʻaupito, ʻaupito ia. Ka make ai e Pulu Māsima ki ai. Ka ko e toe meʻa pē ʻoku ou fiefia ai, Lon, ka mau ko Tone, mau misinale he Sāpate kahaʻu. Ka mo lava ange pē ʻo tuku ange hoʻomou misinale. ʻOfa lahi atu ʻaupito, ʻaupito kiate kimoutolu, kau ko mou meʻa mai muli, ʻAmelika mo ʻAositelēlia, fiefia ʻaupito he feohiʻanga ko eni, tau feʻiloaki. Kau heni mo ʻemau sekelitali lahi. Lava mai pē ʻo feohi atu. ʻAlei ko Mako Tautai Ko, ko e tangataʻeiki mei Felemea, Fotu Haʻapai. Fineʻeiki mei Tofu, Kamakolo, Vavaʻu. Ko e lave faifekau, ko e fatongia. faifekau ʻi he Siasi Paini Moʻonia. Mālō. Hingoa ko Fīnau Kolaleo, lele mai pē mei Makave, pea mo Tongoleleka. Teʻeki maʻu hoa ki he siʻi hoa. Ko e fakatamaki ki he kiʻi siasi ko Uēsite ko Henderson. ʻEke mai e sifa nai. Kei ngāue pē, ko e mālō pē siʻi kei kātaki ʻa Tēvita. Pea ko e ʻeke mai pe fēfē kāingalotu ko e tatau pē mo e lau ko ē ʻetau motuʻa faiako ko ē ʻi Mailefi. Faiako fika, ʻalu atu e fehuʻi ua, kei feinga ke tali, toe ʻalu atu e fehuʻi ua, fehuʻi tolu. Pea ko e tali ko ē ʻa e faiako ko e tala. Kau ako. Mou fehuʻi lelei ko ʻetau heni ko ʻetau feinga ko ʻetau. Mālō pē siʻi mau pē. Ko ʻetau feinga ko ʻetau. Kiʻi meʻa fakaʻosi pē ko e tokanga ʻi he vahevahe ko ē kau malanga, ko Sione Tuʻipulotu. Pea mo e hoa malanga ʻi he Henderson, Sione. Faingamālie pē ha taimi he ʻaho. Kono mai Tuʻasila kau kole ia, ko e. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kau fakataha mo e kau faifekau ʻi he fiefia, ke fai ko e ʻaho fakakoloa. Ko hoku hingoa ko Tisileli Taufa. Ko e tangataʻeiki mei ʻUiha Haʻapai, ko e fineʻeiki mei Foa Haʻapai mo ia. Ko e maʻu hoa, pea mo e fānau ʻe toko nima. Ko e faifekau ʻahiʻahi au, fakaongo pē kia Tēvita mo Nāsili, ke fakahoko au. Pea, ʻoku ou fiefia mavahe ʻaho ni, ʻoku ou sio ko e kaungā, pehē foki kia Faifekau ʻAhio, ʻEaupa pea mo Hāloto Kailaha. Nautolu ia naʻe ma lele foki mo ʻAhio he sipoti ʻi he 1983 ʻi Pupuhai. Mētali koula ʻAhio kau mētali siliva. Kae kehe ʻoku ou fiefia ʻi heʻetau ʻi heni, ʻoku ou ʻofa atu ki he kimoutolu kotoa, pea mo e fakataha ʻoku tau fai tuʻa fakataha. Hingoa ko Pulimeʻanga Sia. Mei Tōua, Afā Kolonga. Maʻu hoa ki Pelehake, Nomuka, Tonga. Ko e fānau toko tolu. Ngāue ʻi Tākavila, pea mo e Siasi Metotisi, ko e faifekau, pea ko e moderator ʻi he kolo ʻo Paongatuloto pea mo Papaloa ʻi he Siasi Pelesipitā. ʻA ia ʻoku ou fakalaka mai ai. Mālō ʻaupito e faingamālie ʻetau maʻu he ʻaho ni. Tau feʻiloaki fiefia ai. Lave hifo, vakai hifo ki he vahevahe, ko e ʻa taha ʻe lava ʻe he ongo siasi ko eni. Malanga. Naʻe mei lava pē, apa. Mei lava pē ʻo ʻai ai pē ha kiʻi pulu au ʻo fakaili heni. Pē heni. ʻAlo ʻaupito, mālō e faingamālie, ke tala ʻi heʻetau feohi. Mālō. Mālō, ko eni ʻoku pehē mai e faifekau Sea, heʻikai toe tala mo e feituʻu naʻa mau fakanounou pē. Ko e hingoa ko Siosifa Tafili. Ko e moʻui heni ʻi he Potungāue Lautohi Faka-Sāpate. Pea ʻoku ʻikai ko ha faifekau au, ko e fanga kiʻi mātuʻa eni pea mo e tangataʻeiki ko eni, feʻi ko eni, ʻoku ʻi he Potungāue Lautohi Faka-Sāpate. Meʻa ia fiefia hangē ko e takimouloto ʻa e ʻaho ko eni pea mo e poupou fakalaumālie. Kiʻi ʻomi pē faifekau Sea, ʻi he ngaahi taʻu ko ē, ʻa e fakakaukau, ʻa e faingamālie ke vahevahe atu ai ʻa e fuʻu ʻilo pea mo e sisitemi ʻoku ngāueʻaki ʻi he lautohi faka-Sāpate ʻo e fonua Tonga ʻi Aotearoa. Pea ʻoku ou tui ko e faingamālie ko e ʻuhinga ia, ʻoku fakaafeʻi mai kimautolu, ʻa e faingamālie ʻaho ni, ke ʻoatu ʻa e koloa ko ia, ke mou foki mo ia ki muli na, mei he silapa, pea mo e founga hono fai ʻaki ʻo e lautohi faka-Sāpate, ko e tangata ni ʻa tautolu ʻoku teuteu, neongo kuo ʻosi kamata ʻenau ngāue he taimi ni, ka ʻoku ou tui, ko e teuteu kinautolu ke hoko atu ʻa e ngafa fatongia ʻoku tau fai. Fiefia foki fetaulaki eni mo kitautolu, ʻa Sione Tupulotu, ʻa Maʻananga Taitusi, pea mei ʻAositelēlia, ko e foha pē motuʻa ni mo e la ko Vavata. Mo, ko e naʻe kau tosi tenga ni kuo kamata ke toki tenga tani. Ko e maʻu e kiʻi faingamālie ko eni fiefia ke ʻoatu kotoa e ʻilo pea mo e taukei e ngāue ʻi he tafaʻaki Potungāue Lautohi Faka-Sāpate. Kae ʻoange pea Maʻana Pelesiponi. Kole ke u hūfanga he fakatapu. Hangē pē ko e meʻa ʻi ko e hingoa ko Maʻana Pelesiponi. Ko e tangata malanga pē au ʻi he siasi. Tangata ʻi fatongia ko e pukepuke ʻa e ngāue Lautohi Faka-Sāpate, ʻi he faingamālie ʻanai ke lau ʻi ai. Mahuʻinga e ngāue ʻosi mai ai. Ko e fai. Mālō e lelei, ka ʻoku ou kole ke u hūfanga he fakatapu, kae fakahoko atu e Sini Motuʻa. ʻOku ou kaungā ngāue mo e tokoua ko ē ʻi he Lautohi Faka-Sāpate ʻa e vahefonua, ʻa ia ko e Sea, ko e faifekau ʻo e koloa kilikiki. Ko e fatongia ʻi he Lautohi Faka-Sāpate, ko e Sini Motuʻa coordinator ʻa e silapa. Ka te tau toki talanoa ʻanai ki he fakaikiiki ʻo e ngāue ʻoku mau fai. Ko ia pē, mālō. Mālō mo e lelei, mālō mo e talamai ʻaho ni. Ko kimoutolu fakahoa ko Kalolo Fihaki. Pea mei Nukunuku. Ko ia, Siasi Pule Laʻā ʻi Niu Lili. Ko Pule Laʻā ko ē ʻi Ko Nukunuku ʻi Vavaʻu. Kātaki ko Pule Laʻā ko ē ʻi Niu Lili, ka ko Pule Laʻā ko ē ʻi ʻAositelēlia. Ko e, naʻá ku lele atu ki ʻAositelēlia he konga ʻi he fakaʻosinga uike kuo ʻosi, kau toe foki mai ʻaneafi. Ko ʻeku ʻalu, ko ʻeku ʻalu ʻaʻahi ki hoku taʻokete ʻoku faingataʻaʻia ʻi falemahaki ʻi ʻAositelēlia. Pea ʻosi pē ʻeku fai ʻene kiʻi lotu, pea u lele hake malaʻe vakapuna ʻaneafi, pea u foki mai ki heni. Pea u aʻu mai pē ki heni, talamai kuo pekia. Mālie ʻaupito e lotu. ʻOku ou fiefia ʻaupito ʻaupito ke u kau mai he faingamālie ko eni. Pea ʻoku ou ʻamanaki pē ke talanoa pea mo e niʻihi ʻoku ʻikai ke faʻa maheni pea mo ia. Pea neongo ia ʻoku ou fiefia ʻaupito. Pea pehē foki he talitali ʻa e faifekau mei ʻAmelika, ʻoku ʻamanaki malanga ki Pule Laʻā, ʻoku ou fiefia ke talitali koe he Sāpate. Mālō. Mālō. Kole ke u fakatapu. Hingoa ko ʻIkilisi Pope. ʻOku ou haʻu pē au mei Nukuʻalofa. Moʻoni lava e finemotuʻa Niuē naʻa ne pehē, ko e pehē ki tanga ʻo Nukuʻalofa. Fiefia foki ke fakatapu mo e ngaahi maheni ko eni. Ko au naʻa ku mali, ka ʻoku ou sinikolo he taimi. Ko hono ʻuhinga, he kuo ʻalu ʻa Tiulipe ki Tonga, ka ʻoku ou fakataha pē au. Fiefia foki ke sio kiate au pea mo e ngaahi maheni. Naʻa ku ʻi Kolisi Faiako 85, mau faʻa nofo ʻi Tatakamotonga, ʻoku ʻeva ange kiate au pea ki he taʻahine naʻe nofo ʻi he mau faiako ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e ʻeva fakaʻofa naʻa ku sio. Ka ʻoku ʻi ai kiate au pea ne mo mali atu mo Seini, talamai e tangata fai pē feinga, mālō naʻe kau ʻa langi. Fiefia foki ke sio kia Moana mo Taitusi. Mau takai ʻo mo Taitusi he taimi ko ē. ʻEva foki ʻa Taitusi kia Moana. ʻIkai ke loto e faʻē ʻa Moana ki ai. ʻIkai kole ange faʻē ko ē ʻa Taitusi. Mo mali muʻa, mai muʻa Moana ke mali mo Taitusi ke maʻu ʻene pepa, naʻe nofo mai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻa e mali ko eni ʻa Taitusi pea mo Moana. Ke Sione Mamoʻoli, lau mai Santana, naʻe taimi naʻe fai ai e fakahema, nofo ia mo Tolo, fai ʻa e penipeni, ʻi he ngāue toʻutupu. Mali pea mo e fānau ʻe fā, pea ʻoku ou ngāue ʻi he siasi Kau Tonga Papatoetoe. Ko u pehē atu kia Sifa Hingano. Ke ke kau pālangi pē, talamai Sifa. ʻIkai, ko au ʻoku ou fakakaukau ke u ʻalu ki he kau Tonga. Ko u tatau mo au, ʻoku ou ʻi he siasi Tonga ʻi he taimi ni, neongo naʻa ku ʻi he kau pālangi. Pea ko e fakakaukau ko e pehē. Talamai ʻe Sifa, haʻu muʻa ʻo ʻalu ki Papatoetoe, koeʻuhi he ʻoku lahi e palopalema ai. Feinga ke nau sai. Kau toki pea u ʻalu ki ai. Tā ko ʻeku ʻalu atu ʻo ʻilo, tā ko e palopalema ʻoku tupu pē ia mei he kau Nukunuku. Taʻemahino lahi ia, mahino lahi ia. Ko e kalasi tuʻo, kalasi ono tuʻo lahi. Pea u tala ai, fili he meʻa ko eni ʻe ua. ʻUluaki, fai e meʻa ʻoku ou tala atu, ka ʻikai ko e suspend koe mei he siasi. Suspend pe ko e tuli mei he siasi, ko e toki fuʻu hoko ia meʻa pē ʻa e siasi. Ko e tuli mei he siasi ha taha ʻoku ʻikai ke fai ki he tuʻutuʻuni ʻa e faifekau. Ka ko hono ʻuhinga, ko e faʻahinga maama fakateolosia ia, naʻe ko e nāsili kia mautolu. Ko e ʻai e meʻa ʻoku moʻoni mo e meʻa ʻoku hā mai. Ko e ʻikai pē, ʻoku ʻikai ke tafaʻaki. Pea, ko e kole kia Tēvita, te u taʻu nima he kahaʻu, he taʻu kahaʻu. ʻAi ke fai review. ʻAi ia ke u hiki ʻene kei lelei, naʻa tāmateʻi au mo e siasi. Fakakātoa, te u pehē te kau mai. Pea, hangē ko e ngaahi fakaʻamu, pea ke tau maʻu ha feohi lelei, ngata ai ke tau talanoa foki ngāue ui tautolu ki he ʻEiki. Leva mālō. Mālō e lelei, kātaki muʻa, naʻa ku talaange te u nofo pē ke fakamuimui, he ko e ʻuhinga ko e kau faifekau au, ʻoku ʻikai ko ha setuata au, ko ʻeku ʻaʻahi noa ia mai pē ke ʻeva mai pē. Ka neongo ia ʻoku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki he maʻu faingamālie ko eni. Naʻa ku laveʻi foki e fakataha ko eni, mei hoku tokoua ko Mele Faiva, he ko e ʻuhinga ko e kāinga Kolonga. Naʻa ku fou mai, naʻa mau lele atu mo Piuhi ki Kānata pea mau fou mai ʻi Laʻe. Pea ne fakamatala mai te nau ō mai ki heni ki he fakataha. Ko e fakataha hā, pea ne talanoa mai, pea mālieʻia te ha taha mai ke u piki ke ma nofo ai pea ma haʻu pē ki he fakataha ko eni. Pea mou fakatokangaʻi pē ko e faifekau pule ʻa Kolofeni, naʻa ku fakaʻā pehē au ʻe te ne ui au he ko e sio ki he ʻū kau faifekau, ko ʻenau ō mai ko e lea, ui mai ʻenau fakasivi. ʻO pehē ange kia Sitaita. Masi, ka ke siʻi ui au, he ko ʻene sipi au, naʻa ku meʻa kovi ki ai ko e. Pea ko e haʻu ko ē ʻa e kau lautohi faka-Sāpate, ko e pehē, ʻikai ma ke nau ui au, he naʻa nau toki fai lautohi faka-Sāpate, pe ko e talu ʻeku fai lautohi faka-Sāpate, ma ko e ʻikai. Ka neongo ia ko e fakahua pē, ko e kiʻi lakanga ko e fai lautohi faka-Sāpate, ko e fakatalaloto ki he fānau. Ke nau tokanga ki he lautohi faka-Sāpate, he ko au naʻe teʻeki ke break au he talu pē ko e lautohi faka-Sāpate ʻaki mei he kiʻi tio ʻo ʻosi. Pea ko ʻene ʻosi pē ko ia pea u aʻu ki he lakanga ko e finemui pea u hoko atu ai pē ʻo fai lautohi faka-Sāpate. Pea maʻu hoa, ʻo fai lautohi faka-Sāpate ai pē ʻo aʻu ki he ʻaho ni. Pea ko e, pehē ko e pea ka ke nofo ko e lau. ʻIkai te ke break au ia. Pea mahalo te u toki break, pea ʻikai ke toe lava ki falelotu. Ko e anga ia e kō ki he kahaʻu. Pea ko e kiʻi lakanga pea ko e pukepuke holo, ko e fai lautohi faka-Sāpate. Pea u kamata pē e kiʻi ngāue ko ia hangē ko e lau, ko e hā pē e kiʻi lakanga ʻoku te kau he siasi, pea te piki ai, pea te mahalo ko e toki matapā pē ke te hū ai ki hēvani, ko e fai lautohi faka-Sāpate. Ko hoku hingoa foki ko Tupou ʻAhau ʻOfakiloa Manu Kaufononga Tapueluelu. Pea ko kau mei Niutōua, Kolonga, Tatakamotonga mo, hangē ko e kiʻi motu ko ʻEueki naʻe hoko atu eni ki ʻAhau. He ko e ʻuhinga foki ko ʻEueki tupu ai e kava ʻa e mou hanga maʻu holo ai. He ko e siʻisiʻi ka ko e kiʻi motu ia. Pea ko e hangē ko e lau naʻa ku heni mo kiʻi ʻuhi ko Kesaia, ka ku kiʻi lele ko ia naʻe fiemaʻu ke haʻu lēsisita kau mai, ka ko e kiʻi ʻuhi ko ia, fiemaʻu pē ia ke u haʻu mo au. Pea ko e ʻatunga pē ʻoku laveʻi pē ʻe Nāsili naʻa ma ʻuhinga ʻe mai he ʻapiako ko ē ʻa e Saint John, ko e ʻuhinga pē ko ia naʻe fie ʻalu ki ai heʻene kei taʻu 15, pea ne pusi ai pē ke ma ō, ke ma ō mātuʻa ha taha ʻia maua ke ʻalu kovi ai pē ʻo ʻosi ai taʻu tolu. Pea fiemaʻu ʻe Nāsili ke foki he ʻunivēsiti ʻo fakakakato ai ʻene ako, pea ʻalu ko ē ki ai, pea ʻi he taimi ni kuo ʻosi lava atu ʻene kiʻi konga ʻene ako, pea ko ʻene ʻuhinga ʻi he Kānata ko ʻene kiʻi tāpuaki naʻe maʻu, ʻe ʻalu noaʻia ai pē ʻo sio ki ai. Ka ko e ʻuhinga ʻoku loto pē ia ke u ʻalu holo mo ia, ko e ʻuhinga ia siʻeku fotu he haʻohaʻonga moutolu kau faifekau he houa ko eni. Ka ko Mele Faiva, ko ia, ko ʻomai ko ʻalu ki ʻAmelika, ko ia ia ʻa e palesiteni lahi ko ē ʻo e vāhenga Kalifonia, ko ia ko ʻĀloni, ko Loni ʻoku ne maʻu lelei. ʻIo, ko ia. Ko ʻohovale lahi au ʻi he ʻalu atu ko au ʻi he tokoua ko ē ki he tuʻunga ko ia. Pea u fou hake ai ko ia ʻo mau ō holo pea u ʻalu. Ka ko e meʻapango ia he naʻa ku aʻu ki he ngaahi tuʻunga, he ko au naʻa ku toki ʻalu ako ʻi nautolu he ako ʻāngelo mo e kau sēniti. Kiʻi uike ua naʻa ku fou mai ai. Ka ʻoku ou pehē pē au ke u tui au ia ki he fakaafe ko ē ʻa e kau ʻĀloni meʻa mei ai. Naʻa ku ʻi ai kiʻi uike ua, hala ke pehē mai faifekau. Mahalo sio māʻolunga pē ka ne faifekau, mahalo pē ko e kaka kinau. Ka ʻoku sai pē mahalo toki ʻomai he ʻosi ko eni ʻeku lea ko eni. Ka neongo ia, ʻoku ou fiefia pē ke u kau mai ki he fakataha ko eni, toafa. Mālō. Muʻa te makatuʻu. ʻIo. Ko e ʻuhinga atu au ko e meʻa ko Tupou Sīlia Hola Vakaʻuta. Mei he toa ko Maʻafu, pea mo e foʻi ʻoneʻone, Pangai Haʻapai. ʻOku ou fiefia he kau fakataha mo kimoutolu ʻi he fakakoloa ko eni, naʻa ku fakamatamaki Tonga, ko e ngāue, ko e ngāue ako ʻi he Ako Māʻolunga Tonga, ʻi he taʻu 10, pea u toki lele mai ki Nuʻusila ni, ko e taimi ʻoku ou fakamatamaki he kiʻi kulupu pē ʻoku kiʻi kulupu fekumi pe ko e kiʻi research group contract pea mo e ngāue ako. Kae kehe ʻoku ou maʻu hoa ki, ʻoku ou takai fala te ʻai leva e. ʻIo, ka ko e faifekau pule. Takai fala ki he funga fonua. ʻE ua pea mo e kolo kakala, tataki mo Tonga. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hoku hingoa ko Valeti ʻAipolo Fīnau, mei Holongo Vavaʻu, pea ʻoku ou fiefia, houa ʻe 24 ʻaho ʻe fitu he uike. ʻIa Sīsū maʻu ai pē, pea mei he pongipongi ki he tō e laʻā, ʻoku nofo houa ʻe 24 ʻaho ʻe fitu hoku loto ʻa e mālō Sīsū. Ko e naʻa ku retire he Nōvema taʻu kuo ʻosi, ʻosi ʻeku ngāue he Puleʻanga Nuʻusila he taʻu 30 tupu. Faiako au he ʻapiako tertiary, taʻu ʻe 20, ngāue ako, potungāue immigration, mo insurance ʻa e Puleʻanga Nuʻusila, pea u retire ʻi Nōvema taʻu kuo ʻosi, kau hoko ko e faifekau sea taimi kakato. Takai fala, ka ʻi he makatuʻu ke takai fala he taimi. Ko e haʻu mei Holonga Vavaʻu, pea ʻoku mau tauhi ki he taua. Ko e kanga kimautolu e tuʻi, ʻoku ʻikai ke tofiʻa kimautolu e tuʻi. Holonga Vavaʻu ko e kāinga tuʻi. Ko Leimātuʻa ko e kāinga ʻo Fotu. Ko Nukunuku ko e kāinga Piuvakanō. Pea ko e faifekau sea, pea mo fakalele ʻa e kāinga Nukunuku maʻa Tuʻivakanō. Pea ʻoku ou fakamālō he ako Tohi Tapu he pongipongi ni, koeʻuhi ko e fakapapauʻi naʻe ʻikai ko ha fokotuʻu, ka toe fakapapauʻi mai ʻa e kehekehe ʻo e maka teka mo e maka tuʻu. Mālō Sīsū ʻa e maʻu maka tuʻu. Mālō ʻaupito. Mālō e lelei, ko hoku hingoa ko Edwin Talakai. Tamai pē mei ʻOkinekina, ʻi Sikapalafu, Finemea, faʻē pē mei ʻAʻano Falakai, pehē foki ki Kolovai. Maʻu hoa ʻi Tamakautoga, pea ko e fānau toko fā, ua tangata, ua fefine. So, ʻoku ou fakafetaʻi he maʻu faingamālie ko eni ke u kau fakataha mo kimoutolu kau taki lotu. Ko au ʻoku hangē ʻeku ngāue ki ha ʻOtua ʻe ua. ʻOku ou ngāue ki he sekelitali ʻa e tangataʻeiki faifekau pule ʻo e vahe ngāue ʻAokalani Manukau. Pehē foki ko e sekelitali au ki he vahefonua. ʻOku ou ngāue sekelitali ki he faifekau sea ʻa e vahefonua. ʻOku maʻu ʻa e tāpuaki, hangē pē ko e meʻa naʻe toki meʻa ki ai e pule lahi ʻa e vahefonua. ʻOku ou toe kau pē ki he sekelitali kiate ia ʻi he fatongia. ʻOku ʻofa lahi atu kimoutolu ʻi he tau feohi ʻaho ni. Taha e ngaahi meʻa ʻoku ou fiefia ai ke talanoa ai ko e kau kimoutolu, ko au pea mo Taina he kau walkabout ko ē naʻa mau ʻi ai he fakahā ʻa e kau ʻAositelēlia. Naʻa mau kau maua he kau walkabout koloa. Kau ʻa Susana mo ʻAlisi, ko e meʻa pē kia ʻAlisi. Ka naʻe empower mautolu he kau taki lotu ko ē ʻa Nuʻu Sila ni. Tautefito ki he faifekau sea mālōlō, ʻEpeli, kae pehē kia Setaita, pea pehē foki he faifekau sea lolotonga. Hoko kimautolu ʻo ako ngāue ki he tangataʻeiki kapau ʻe talamai pē au, ʻi he ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e vahe ngāue, kae pehē foki he vahefonua. ʻO ako ai e ngaahi meʻa lahi pē mei he siasi. Lava ai ke mau hoko ai ko e tokoni kiate kinautolu. ʻI he Metotisi, ʻoku ou pili ko ē ʻoku ou hoko ko e sekelitali, naʻa ku talu eni mei 2005 ʻeku kau ki he konifelenisi, teʻeki hala taʻu, ʻeku taʻe kau ki ai ʻo aʻu mai ki he taʻu ni, ka ʻoku ou fakamālō lahi. Ko Taina naʻe ʻikai ke ne hanga ʻo introduce ia, ko ia ko e tokoni sekelitali ki he vahe ngāue ʻAokalani Manukau, kae pehē foki ki he vahefonua. Tokoni ofi kiate au ʻi he ngāue ʻi he ʻōfisi. Ko e ngāue kakato, ko e taʻu eni ʻe ua ʻoku ou hoko ʻo ngāue kakato maʻa e siasi, vahe ngāue ʻAokalani Manukau. Mālō ʻaupito. Fanongo pē, Nāsili. Tamakautoga Moheua, ko e ʻaku ia. Ko moutolu Pangai. Takaifao. Ko e lave pē ko e toa ko e faifekau, ʻi he fakinima mai, ko e fainusi mū. Fakafiefia e fakafofonga atu, fekau pē taha, sa tā, tā. Fekau hoko sa tā, tā. Fekau tā, 993. Pau mai tau. Mani ni tuʻo lahi pē hinga mālō pē. Fai pui holo e Siasi Metotisi. Tō mā